Вӗренӳ ҫулӗ вӗҫленнипе пӗрех ҫитес вӑхӑтра ачасем ҫуллахи каникула кайӗҫ. Вӗсенчен нумайӑшӗ лагерьте канма ӗмӗтленет. Шӑпах кун пирки паян Раҫҫей Правительствин председателӗ Дмитрий Медведев регион пуҫлӑхӗсемпе ирттернӗ видеоканашлура сӑмах хускатрӗ. Дмитрий Медведев Раҫҫейре пурӑнакан ачасене «Артек» лагерь ҫулталӑкӗпех йышӑнма пултарнине каларӗ. Анчах вӑл темиҫе ҫул хушшинче кивелсе ҫитнӗ. Унта ҫывӑх вӑхӑтра юсав ӗҫӗсем туса ирттерӗҫ. Пурӗ вара кӑҫал ҫӗршывра 50 000 ытла сывлӑхпа кану лагерӗ ӗҫлӗ. Канакан ачасен шучӗ ӳссе пырать. 121 000 ытла ача канма тивӗҫлесе шутлатпӑр. Ку ӗнтӗ пӗтӗмле илсессӗн 82% яхӑн. Чӑваш ачисем кӑҫал Крыма та ҫитӗҫ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, унта 67 ача канӗ. Ҫав шутран вуннӑшӗ ҫула ҫӗртме уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче тухӗ. Ку ӗҫе йӗркелеме бюджетран укҫа уйӑрнӑ. Сӑмах май, лагерьсенче хулара пурӑнакансем ҫеҫ мар, ял ачисем те канӗҫ. Лагерьсем вӗсене йышӑнма хатӗр. Олеся Русакова, Сергей Рябчиков, Республика.